Notun updated design aro features SUV New Tata Safari aro New Tata Harrier aji Neeli Motors Purana Bazar, Dimapur te launch kurishe. Amit Sinha, Zonal Manager, TMPVL, Kolkata, aro Advisor Tribal Affairs and Elections, H Tovihoto IME para grace kuri kena. New Tata Safari aro New Tata Harrier tu India te 5 star safety rating pai kena ase, kuishe Global New Car Assessment Program crash test te. Ahibi details sabo reporter Adona logote. Nagaland te rasta nabanai kena rasta bia laga bishi ase, rasta mojot te rasta bisari kena jai thake. Public khan laga travel experience tu gari bhal aro gari bia laga opor te thaki de. Rasta bia te jaile bi gari bhal ase koile ekta apni laga komor tu olop tu safe hoi jai. Hoile bi sob jaga te bishi bhag tu rasta nabana nimite ekta challenges pa laga ase. Kintu itu challenges bi olop overcome kuribo nimite gari bhal bi lagi jai. Aji Hornbill TV khan Purana Bazar Dimapur te itu Neeli Tata Motors te aina ase aro aji yate Neeli Tata Motors te tinta gari launch kurina ase de. First tu notun itu Tata Safari, Tata Nexon aro Tata Harrier aji launch kurina ahi ase aro itu laga gari notun Dimapur te ahina tahan aji launch kura opor te gari laga features khan bi kinika ase itu olop moikhan update lobo aro yate sales executive bi ase. To ekbar aji notun gari tu introduce kuri ase. Gari tu sob manu bi jane charta chaka ase hoile bi features alag alag thake. First tu moikhan gari kinise hoile bi ekta safety aro features na itu khan comfort laga features khan bi sai jai customer khan. To itya apni khan tinta first tu Harrier la koi dibi, nohoile bi Nexon laga tinta hoile bi ekbar bar koi dibi. Itu safety laga kiman tak itu bhal ase, comfort features khan bi kinika ase? Actually, etu moikhan la Tata Safari nutun facelift ase in dark edition in top end variant te ase. Eta Tata Safari aro Harrier ba eta nutun facelift te ki offer kuri ase koile tu tai la looks, safety aro customer karne comfort utu offer kuri ase. Eta moikhan ini saise koile tu we have this connecting DRL. Utu dia tu hoile tu gari ki premium looks ekta de. Aro utu la design khan de hoile tu high end SUV, mane premium SUV khan de ahi. Hoile moikhan in a low budget segment te moikhan ena gari looks bhal pai ase na. Aro tate aro moikhan Naga manu tu hoile tu moikhan rasta bhal bi ase, bia bi ase. We offer you a good clearance of 205 mm tate. Aro utu nohoi kena aro moikhan yate saise koile tu Cameraman, yate phale olop ahi jabi. Tire size tu saise koile tu moikhan aro R19 size te ase moikhan na. Utu ekta advantage utu bhal ekta ase. Aro utu line nohoi kena aro moikhan gari tu bhorta ase market te moikhan. Maruti para hobi, Mahindra hobi, moikhan alag kisim kisim gari ase. But most focus eta moikhan ki kuri ase customer safety karne. Ajikali tu chutu para bi jukum pai na muri manu khan, nohole ki ki hoi kena bi ki ki hoi thake. To utu khan sob karne moikhan Tata Motors para sa tu hoile tu moikhan safety. Tai la safety koile tu moikhan tai la build quality. Tai la build quality hoile tu moikhan high strength steel para banai na ase. High strength steel tu ki ase, manu gari dan ase, gari bhari ase ena kobo pare. Hoile bi high strength steel tu ki ase, tai carbon fiber nishina tai kam kure. Halka ase, hoile bi strength lobo pare tai. To tai la hoile tu architecture hoile tu tai Omega architecture para banai na ase, Impact 2.0 koi moikhan, aro driven from Land Rover D8. To Land Rover la aro Range Rover khan la chassis moikhan in a normal segment te moikhan offer kuri ase. Aro etu moikhan safety te saise koile tu moikhan Global NCAP para bi 5 star ase. Aro moikhan etu Bharat NCAP para moikhan from this year 2024 para moikhan Bharat NCAP te moikhan 4 star rated ase. Etu moikhan 5 star rated car tu hoile tu moikhan eta Indian la market segment te khali moikhan Tata Motors para offer kuri ase etu gari khan te. Aro yate sai kena jaise koile tu moikhan Nexon bi ahi kena ase yate na. Nexon tu hoile tu moikhan, we all knows tai la starting para tai market dominate kura laga tu one of the safetiest SUV, compact SUV in Indian market tai. Aro eta moikhan pura tu safety nohoi kena eta tu moikhan looks bi dia ase, features khan fully loaded moikhan dia ase yate. Aro tai laga moikhan maintenance saise koile maintenance bi bishi kom dia ase. Moikhan eta Indian market te saile tu moikhan from last year tu moikhan aji la date tak te highest selling compact SUV dia ase etu Nexon tu moikhan. Etu bi top end variant dia ase etu moikhan na. Aro let's come to the Safari. Itu Safari bi aji launch kurina ase, to itu la opor te bi looks kua tu describe na kurile bi ni saise koile to itya apni khan dikhi ase, add kuri dibi apni. Acha, Safari aro Harrier la majot te hoile difference to looks to iman difference nai de. Engine bi same ase, but still Harrier hoile to tai five seater ase. Mane mohan youth khan, chokra khan, utan cholabole hoile bi, when it come to Safari, look same hoile bi, it gives premium, bold looks. Aro tai ini like mohan political phali khan hoile bi, mohan ini kila side hoile mohan tai sob te match kuri tai. Tai laga ki alag ase Safari aro Harrier, tai to hoile to six seater aro seven seater offer kuri tai pra. Aro tate laga pra features olop extra tai lotot ase. Utu la difference nohole to Safari hoile to tai la premium to hoile to moi ekbar dikhai dibo, apni ekbar camera pra dikhai dibo na. Acha, bitor te bi olop dikhai dibo, cameraman, acha. Koa nishina mohan interior te saise koile toh sabi, luxury interior te ase with ambient light, 360 camera, aro curtain airbags, tate aro mohan 10 speaker from JBL, aro Harman display, aro navigation cluster, aro etu bishi te mohan console khan hoile toh mohan switch khan ki ki thaki hoile Safari aro Harrier te mohan sob touch di kena ase na, mohan na notun notun features, aro mohan 4x4 toh nathakile bi mohan yate rough road, wet mode la terrain mode di kena ase. Harrier Safari te koise koile toh like customer khan hudi thake 4x4 ase na ki ki ase na, mohan 4x4 toh nai, hoile bi tai front wheel drive ase, aro tai la engine toh hoile toh 2 liter turbocharged diesel engine thakibo in phase 3. Diesel engine hoile bi manu diesel engine toh hoile sound thakibo ki hoile bi, when it comes to like apni showroom te ahi kena sabo paribo, Safari aro Harrier la engine toh hoile toh refine, mohan phase 3 engine koi, bishi refine ase, sound komti ase, aro instant pickup ase tai, as petrol kam kuri tai, aro mileage toh hoile toh tai 11 to 12 claim kuri ase mohan city road te na, mohan aro highway te hoise koile 15 to 16 mohan mileage claim kuri ase mohan la. Thik ase, to etu phale olop ahi jabi. Etia ahibi aro olop details lobo. Etia tai pra gari bana nisna ekdum head to toe. Tai he sob bitor te ki ase, gari la feature ki ase, sob koi dise. Thik ase, gari laga features khan kiman ase, mohan etia jani loise. To customer khan kinibole mon thaka time te model, apni khan laga etu base model laga price pra etu top model tak laga prices tu kiman pra starting kuri ase apni khan? Price tu hoile tu Safari hoile tu mohan 18 lakhs pra loi kena tai top te jaise koile 28 lakhs tak jai jai. Aro Harrier te aise koile tu from 16 lakhs to 26 lakhs tak tai max jai jai tai la price tu hoile tu. Aro ini customer khan ini low variant te lobo koile mohan etia Safari Harrier te bhal ekta tu mohan base model hoile tu alloy wheel napai, alag company ane, mohan hoile tu from base variant mohan alloy wheel di ase gari te na. Aro etu bishi te cash lobo koile kone aro finance, bank finance bi hoi jabo mohan, aro yate mohan la Tata Motor Finance bi ase. Aro apni khan business profile hobi, government job hobi, anyone ahi kena mohan ke easy loan sanction kuri dibo mohan. Etu ase. Acha. Tata, apni khan ete in-house finance tu ase, hoile bi ki laga bank khan ke tie up kuri kena apni khan etu finance banking tu di ase? Bank finance te jaise koile tu mohan bank la kotha koisile, almost sob bank te mohan tie up ase. Any bank, apni kuntu bank te mohan kiba kuru mon jai, apni la preference te mohan kuri dibo. Nohole apni Tata Motor Finance pra lobo koile, Tata Motor Finance pra lobo, mohan olai dibo paribo na. Easy finance ase mohan na. Etu. Easy finance ase hoile bi down payment tu kiman percent pra, least minimum percent tu kiman pra start kuri ase? Down payment tu actually ena ase, mohan pra olabo napare. Etu apni laga credit score sabo, apni laga transaction sabo, CIBIL score sabo. CIBIL score check kura pichete tahan pra apni ni 10 lakh la gari sai ase. To bank pra koise apni ke ini 6 lakh, 7 lakhs sanction kuri dibo loan to. To remaining amount to apni down payment bisaribo lagibo. Etu ase. Nohole bi apni laga credit score bhal ase, 10 lakhs la gari sai ase, 10 lakhs sanction kuri dise na, apni down payment halibo nalage. Etu ase. According to your CIBIL score ase etu. Kiba to credit score to. Loan to hoile. To in-house finance la tu kineka apni khan sob, apni khan sob sai dibo na, ine documents ani se bole hoi jabo na, na kineka ase process tu? Ena ase, in-house finance te hoi, kam tu hoile tu mohan pra kuri dibo sob. Khali apni pra ki ase, apni la PAN card, Aadhaar card, aro bank statement, aro apni la bank passbook ani na rakhi dibi, bas hoise. Nohole tu alag khan tu sob mohan sai de. Kiba koribo nalage jai, etu la tu. Pre-booking karne kine ase? Booking la tu ena ase. According to your model, apni la budget la hisab pra apni kuntu variant lagi ase, etu mohan stock te thakishe koile mohan instant delivery di dibo. Stock te nai, you have to order. Ena ase mohan. Order kurishe koile tu mohan 30 days, 35 days loi. Etu la bishi te gari ahishe koile mohan koi di, gari ahishe na. Pre-booking kuribole kiman taka dibo lagibo? Safari aro Harrier la tu 50,000 ase, and apni automatic jaise koile tu 1 lakh ase. Aro mohan Nexon la tu 25,000, and then aro Tata Punch khan la tu 20,000, aro chutu gari Tigor, Altroz utan la tu 15,000 ase. Etu. Thank you so much, mohan ke information ekdom details pra koi dise. Aji Harrier tu launch kurise, moi bi Harrier ase, hoile bi Harrier tu kinibo naparibo. Next time budget thakile sabo. Hoile anyway, Nili Tata Motors laga GM bi ase. Apni bi aji launch kurise gari tu, etu laga opor te olop add kuri dibi. To Tata to sob manu bi jani ase bola, Tata la gari to safety, regarding safety, aro features khan laga. Etu poila nisina Tata to nohoi de. Ajikali la Tata to le just wow type te ekta na. To Notun ami khan la poila bi Safari toh Harrier, Nexon ami etia koa nisina sob launch kurisile. Etia newly launch, etu kiba kore toh new Safari, etu new Safari, new Harrier, new Nexon etu launch kurise de. Aru regarding safety, etu toh ajikali toh sob manu bi jani ase. Ha, 5 star safety rating etu kiman ase, sob gari la bi. Aru koa nisina olop din age te kiba ekta Chumu te incident hona sob manu janise hola. Last year te ekta incident thaka time te tate manu ki hoise hua nai sob manu bi jani ase. To ajikali gari to kun kun hoile bi kinibo kiba kuribo hoile bi sob nijor bi safety sai kena nijor family khan la bi etu khan loi kena sai kena jani kena nijor judge kuri kena gari kinile etu kiba kurile bhal ase. Ami etu bia ase etu bia ase nokobo, moi la bi bhal ase koi kena nokobo, nijor jani jabo etu khan to. Nijor safety etu khan kiba kenika ase etu to nijor jani kena nijor judge kuri kena loile bhal ase de. To chalo, thank you, thank you so much, Hornbill TV. Thank you, thank you. Safety laga kotha koise koile 5 rate ase de. To nachulaile tu safety tu kiman power kiman tak ase etu najanibo. Para tak poisa thaka khan apni khan interest ase koile Valentine's Day bi ahi ase, apni khan loi lobi. Aro etia takhan aji eneka yate ekla nohoina alag alag district te bi takhan etu outlets tu khuli kena ase aro latest new model introduce kuri kena etia Nagaland te bi punchi ase. Interest thaka khan yate takhan laga motor showroom te ahina sabo paribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Ray with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.